Horas Madita Salutna. Selamat Tahun Baru. Hurian itu hata nahi nangolongan basangguan itu hati Yesus Kristus. Nang mulatama parimingota di tanggal 1 Januari 2020 tulun. Parhalado nang masumatu bagas joro debata rim mahita jongjong. Di hamu ruas ni huriata tama situtudo hita medok mauliate tu debata napaluaso kita bongot tu tahun baru 2020. Alani tadok matu debata. Mauliate madiho ale debata cahoba napalaoson hami bongot tu tahun baru 2020 toluon di bagasan hahipason pinuji magoarmo. Dison jongjong dohami parhalado ni huriata pasahaton selamat tahun baru 2020 tuhamu saluhutna ruas ni huriata. Selamat tahun baru ma dihamu saluhutna ruas ni huriata. Tuhatama nama masu-masu hamu saluhutna. Selamat tahun baru ma nang dihamu parhalado nami tuhatama mamasu-masu hamu saluhutna. Laho patupahon pakobiasan muna di tonga-tonga ni huriata. Sian lasni rohata sude mahita masih jalangan huhut madok selamat tahun baru tuhat tama nama masuk hita saluhutna masih jalangan mahita selamat tahun baru. Hudul mahamu pukot tama perminggota. Horas madihita saluhutna. Horas. Marid dia mahita sia bukede nomor 70 ayat sada saha tutulu. Sai tong paian hata
Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Saya mangaranapi do mataku dopak akadolok, sia dia do ulaning ro pangurupio tuau, sian jahuba sito palangit dohot tanoon sabing ro pangurupion yang go tuau. Dang tagamon loasonna tarsuladit patmu, dang tagamon nok matani si jagaho. Saya jagaon ni jahu badoho sian nasa parmaraan. Saya jagaon na dotodim, saya jagaon ni jahu badoho laho ruar dohot laho bongot olat nion rodi saliling nililing na. Haleluya. Haleluya, haleluya, Martang yang mahita, ali amanami na di Banua Gijang, di Bahekodo anak haholongan ni Roham, tu toruni patik, asa di Palua akan ang ginonggoman ni patik, urupi hami asa dohot hami dapotan haluaoni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus ay urupi kami dohot di tahun baru, paim baru gogon nami mangikutun hutuk-tuk pasu-pasu mamusi na porsia sasuri. Tahun parasi ni rohaun padi ang sandok tahun lampahot mahasesaan di dosaku di ahun ulan udo Jesus ki pasay dosaki. Tatangihon ma patik nilibata di minggu tau baru sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo audo jahuba di batam ninna di batata dan jadi marakupau bahenommu di batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumononmu, manang aha na di Banua Ginjang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sambaon manang si uluan. Patik patoluhon dan jadi dohonon guarni di bata, yanggo soture dalanna, ai hona uhumna dosogot aka namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa siulonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadarii, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini hutani halak pe, na mangebati hutam, ai dina ono marido di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do umbahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon iko pasangapomu donatorasmu asa martuaho jalaliling mangulu di tano nanilehon ni Jahuba di Batam diho. Patik paunopon unang ho mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unang ho manako. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hatana sotutu maralohon donga jolma.
patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. BH padok ni debata taringo tupatik na sapului, odo audo jahuba debatam ninna debatata, pargogo na suhatudusan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akana sogoroha diau, alayasi dorohaku diakana maribu-ribu, akana marholong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, atong rak mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon mahombar tu patikmi. Amen. Potima dosata martangiang mahita. Ali amanami jala debatanami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hu parhatutu jala hutopoti hamido dosa dohot pangalasyon nami nagudangi tatap mahami marhite asiniroham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringo tuhasesaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do jahuba. Labak tarimas jala para siroha godang. Dang di bait tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang di balosot tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani jahuba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Ratu Maila Audisi
tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di mingguta tau baru sadarion ima natar surat di Efesus 3 ayat 14 saha 20 sada alani hulopit do totu maradupon amai Ibana do harorowan ni nasa habangso, natar kewar di banua ginjang nang ditanoon. Anggiat hobar tugodang ni hasangapon nai, dileho tuhamu jolma parbagasan, si parguguan, jala si patoguon, marhite-hite todina. Asa maringanan Kristus si marhite-hite hapor sayaon di bagasan rohamuna. Gabehot hamu marujat jala marojahan di bagasan rohana holong. Naeng mamalo hamu mangatusi, rap dohot saluhut akka nabadiai, gajangna dohot bidangna, bagasna dohot tibona. Laho tumanda holong ni rohani Kristus, na mangatasi nasa pangutusyon, asa sahat tuhamu sandok hagogo ni debata. Alai tarpatupa ibana do adul lumobi sian natapangido manang natapikiri hobar tu hagogoon nama korhon di bagasak kita. Di ibana mahasangapon di tonga-tonga ni huriai, jala di bagasan Kristus Yesus roh di saluhut sundut saliling-lilingna. Amin. Ido sahatna martua doakan atumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tai songon nahin tidakon idongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama parguguna suatu dosan natmo palangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siato di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernet di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang natua tubanua toru dung ditanom namula mangolu di hari patoluhon namanai tu surgo lahudul tu siamun debata jahuba amanai pargugo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot namate au prosea ditun di parbadia jala adong sadahuria nabadia huria kristana kanabadia doho dihasani dosa doho dihatai namadok mulak mangulu dosogot daging ni halat naung mate doho dihangoluan nasora suda amin. Tikting HKBP Bogor Minggu Sada Januari 2020 tolu.
Tikting nama ragam. Sada. Goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion. Ima minggu tahun nai baru. Topik minggu. Hasokalon dohot holong ni rohani debata di ganup jolma. 2. Ibadah tahun baru sada Januari 2020 tolu. Pada hari ini minggu sada Januari 2020 tolu, ibadah tahun baru kita laksanakan hanya satu kali saja, masuk pukul 10 UIP bahasa Batak. Tolu. Almanak HKBP dan kalender HKBP 2020 tolu. Melalui warta jemaat ini diberitahukan kepada seluruh warga jemaat bahwa gereja kita akan membagikan secara gratis 1 buah almanak kecil HKBP dan 1 buah kalender HKBP 2023 kepada setiap keluarga anggota jemaat gereja kita. Dihimbau kepada semua warga jemaat supaya menghubungi Sintua sektor masing-masing. 4. Sermon Parhalado. Melalui warta jemaat ini diberitahukan kepada seluruh Parhalado dan warga jemaat bahwa sermon Parhalado akan aktif kembali pada hari Selasa 10 Januari 2023. Untuk informasi dari sektor dari tanggal 1 sampai 9 Januari 2023 dapat diberitahukan kepada Sintua sektor masing-masing dan selanjutnya Sintua sektor memberitahukannya ke sekretariat dan WA grup Parhalado. Terakhir, keuangan Parhepengon. Saldo 23 Desember 2022 104.487.761 rupiah. Saldo ruas mangurupi ruas 39.225.000 rupiah. Pemasukan 195.855.122 rupiah. Pengeluaran 93.508.000 rupiah. Saldo tanggal 31 Desember 2022 sebanyak 249.883 rupiah. Demikian warta jemaat yang tidak kami baca dari depan, dapat kita baca di warta kita masing-masing. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhatta, Tuhan Yesus Kristus, hatani debatan nagabe barita nauli di mingguta sadarion di tahun baru sada Januari 2020 di enet sa buku Pesalmen bidualu ayat sada saharo di ayat 10 takasma payuti hutamu asa hujahahut tuhita songonomma didok disi edde sian si David ale jahuba si gonggopami macai sangap doguarmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliaumu ro di atas niaka langit garisian pamangan niaka dak danak doho takka poso-poso dijadi hokodo parangammu alani akka na mangaloho asa pao japon musu dohot sitahi sudul-sudul. Molo utai lihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim. Bulan dohot bintang akka na pinaulim. Tungaha maniat jolmai ubai pola ditaringoti rohami bana. Jala anak ni jolmai ubai pola die batiho. Humura ngapala otik do ibana siat debata di bahekko. Alai di tali-tali hokko muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana. Di pabag kito do ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangammu. Sudedo tahe di patudukko tu ibana. Akka biru-biru dohot lobbu sudena rodi binatang akka na diharangan. Pidong akka na ditoruni langit. Dohot akka dekke di laut. Rodi sude na mangicir di laut. Ali Jahoba sigonggopami. Macai sangap do guarmu dilihat portibion. Ido sahatna. Takas mata payhut-ihut akamang do tamu akainang jamita na pinatomu-tomu ni opui eporus HKBP songon na di hasomalho di huriatta HKBP di sadok portibion. Hasok kalon dohot holong nirohani debata di ganup jolma. Hamuna akadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan. Akka ruas parhalado nang partohonan ni HKBP di ganup inganan. Parjolo situtu pinasaha mahataon tu hamuna ganup. Selamat tau baru ma di hamu saluhutna. Napaduahon macayuli jalarikot do jinuhon tu kita ganup. Asasian nasaroha. Ate-ate, pikiran, nang pakilalaata, tapasahat mauliate tutuhatta di bagasa sadarion, sada Januari 2020 tolu. Maka muliatehon tu debatasi tolu sadai paddonganyonna, pangaramotionna, ulaonna marmudu-mudu hita, pangapulionna tu hita uju marsak, dohot palumehon pasu-pasuna namaragami, naung sahat tungolut tabe nang tuhuriana HKBP manipat di tahun 2022. Dinamanaili hita tupudi tu bagasa tahun 2022 ganup dok hita ubotosa songodia dok ni si adopatta mangolu jala mangula songon akka anak doho boruna na hinaholongan nai las niroha nang arsak petabulus dok. Diganub ngulmit ni ngolutta di sido ibana. Madongani hita, patau hita, gabe sitidangina, marhite ngolu nang ulautta na tarpasu-pasu, jala na gabe pasu-pasu tuna humaliakta marsada-sada.
di Jabu, di Ulaon, di Parsauran. Di pataudo kita makamonakon akka tantangan na maragami. Di pataudo kita madungdung akka naikon si dungdungotta. Nakpe adong nasoa pala sikop. Jala dang adong na dumenggan sian na tinahina. Di tonga-tonga ni huria nang diduru ni huria. Di akka ulaota na maragami. Diragam ni ngulu-ngulu. Di pataudo kita patupa ulaun orientasi pakkobasion HKBP di tahun 2022 5 tahun kesehatian. Asa sada kita di Jabu, di Huria, di Parsauran nau Mehmet, sahat tu nau Balga, nang di akka ulau tabe. Ai tu namian di bagasan hasadaud do palu mehonon ni debata pasu-pasuna. Jala nunga taidai takas di perdalan ni huriata namian di bagasan hasadaon tarpasu-pasu huhut gabe pasu-pasu tapasahak mamoliate tutuhatta perdenggam basai macari do ate-ate roha pikiran nang pakilalaan nama dok mauliate adong jalamian toktong dihita di bagasa taonon di tahun 2020 terlumubi ala molo marasing siani tung maoldo tarbahik kita mengadupi na ikut si adopatta songon akka anak nijolma alai dohot dotong songon akka anak persea songon akka sisianna tarlumubi songon ruas doho parhalado ni HKBP roha na digohi hamuliateo nido patau hita mengadupi na maol situtu na ikon adopatta di bagasan taonon. Songon anak ni jolmai hita ta adopi do mamuka tahun 2020 toluo disadok portibion resesi ekonomi. Tarlumobi di tahun 2020 toluon songon naung di patujolo ekonom portibi na terbarita Ima Noriel Robini sahalak profesor ekonomi di Universitas New York di tanggal 17 Oktober 2022 tu majalah Time nama dok natado pidosa ada krisis ekonomi nama caidok dok krisis stagflasi di guari ibana ima krisis ekonomi nasodung dope tak ado pinasai laon pandemi COVID-19 di tahun 2021-2022 naso haru masohot dope sahat tunuaeng nangpe naung bahatan di vaksinasi patuluhon manang paupaton tu akka na tua-tua. Porang Rusia madadopon Ukraina na marpakorhom tu krisis pangan pertumbuhan ekonomi na labat gale ia so gumale ido deba sibosiri ni resesi ekonomi nunga mangarare akka pamaretta di portibion nian dang maribar pamaretta di Indonesia di tahun nasalpu laho mangadopisa alai dang apala taboto manang nong tuk hatauon ni bangsota mangadopi hamaolon ekonomi globalon bengek mahita manangyakon pamaretata asa diperbisuhi bengek mahita manangyakon hasadaw ni rakyat Indonesia di na mangadopisa di sejarah ni hajol maun uju masa resesi ekonomi macai bahaddo akka anak ni jolmai nama naon situtu tarlumubi akka naso mardihadiha di masa akka resesi ekonomi masa dotong akka namar salisi pola sahat tu hagut turun nama buat jea di tonga-tonga ni Parsauran hajol maun tatangyakon gomos unang masai di tonga-tonga ni bangsota tabana songon huria HKBP padalan naung tatotop di Sinodigodang HKBP 24-1-27 Oktober 2022 rohita. Ima patupaut tado sentralisasi parhepengon mamuka sada Januari 2020 lahu patugu pakkobasiota di sadok HKBP nang tuduru ni HKBP jala manarihon ngolu-ngolu ni sude partohonatta nagoktiki doho pegawai na tinurgasson ni debata marhite e porus HKBP
dohot pasauton program resort dohot distrik nang hatopan. Sian nasa pulusada rumang ni pelean di ganup huria, di ganup minggu. Ima pelean sada A per mingguon, pelean sada B per mingguon, pelean 2 per mingguon, pelean pertanyaan, pelean sermon kategorial, pelean partupolon, pamasumasuon, parbagason, pelean ulau nabadia, pelean ibadah khusus manang kasual, pelean hamuliateon, pelean persapuluan, pelean bulanan manang tahunan, di pasaha ma luma batna di hari rebo manang rabu, ganup minggu tu pusat manang sentral, godang ni 55% ni sude pelean ni, laho manggarar program resort, distrik dohot hatopan, nang parbaladjoon ni sadok pangula goktiki ni HKBP, dohot pangula tinurgasun ni eporus ni HKBP. Si 45% nari pakeon ni huriai patupahon narikot tu ulau di huria. Daksari honon ni gadup huria be anggara resort, distrik, hatopan nang baladjo ni pangula na mangula disi nang di resort. Parhepengon sentral nama narihoni. Totu sialani nama satu hajol mau di sadok portibion. Ima resesi ekonomi naung ginoara di gijangi boido tubu di rohatta sukus-sukun taringo tu hatutukni sentralisasi parhepengoni manggarar sigararonna tu program resort distrik hatopan dohot tu parbaladjoon hatopani dina mangadopi na dua naung ginoarani ima resesi ekonomi dohot padalaton sentralisasi parhepengon ditikki nasongonido hamu akkadongan tabbani ganup na ikkon siadopan ni ganup hita dingolutta marsada-sada natotu meragam rumangna jala meragam hatawotta mangadopisa digohi hamuliateom marohatta ala akka anak doho boru ni tuhatta dohita naso paso buonna mangadopisa naso marsigattung hola tuhatawon hajol mota sabing hita akana persea ima hatawon nadigohi keterbatasan alai dohot jalahok dohita marsigattung tong tuhatawon ni debatatta pargogo naso hatu dosani para siroha dohot pardenggan basay haposad do tuhatay patau hita marsasa halak mangadopi na ikkon siado patay jala patau HKBP na mamukka Januari 2022 patupa sada ulaon nadenggan di jolona naong ditotopon sino di godang di Oktober 2022 ima patupa sentralisasi parhepengon paringgason pahicaon dohot pahirason ni tuhatai naong maniroi hita di sino di godang manotoponido hita patupahoni bahen sangap di guarna bahen hamamaju ni HKBP jala bahen pasu-pasu di ganup huria nang ruasta gabe pasu-pasu tu portibion marhite narade mangulahon hatana jala apit situtudo hatana na tersurat di pesal menualu ayat sada 110 patogu hita di pos niroha nata hari koton di nama dalani tahun 2020 di ngolutta marsada sada nang di napatupa orientasi tahun pakobasion nata guari tahun profesionalisme dalam penata layanan 2023 nama ngurupi hita patupa pakobasyotta sarenggan-dengganna marhite sentralisasi parhepengon jala na patau hita mamakke sarenggan-dengganna nasa na di palumehon debata tu hita ganup dia mai ima nama dok tu hita manosoi hita maka porseai jala mameo panadaon na bagas jala bidang taringot tu hade bataon ni debatatta debata sito lusadei ima debata na marhasok kalon na makaholongi ganup jolma nasokal do debata nasangap na marmulia di atas ni akalangit
digijang ni nasa na adong di hasyanganon, dilihat portibion, ayat 21:10. Alai dang hasok kalon na holan Tuhan mulion na sa diri, ia hasok kalon ni debatai. Alai hasok kalon na makaholongi hajol maunido, dang hasok kalon na padaw dirina sian hajol maun. Alai hasok kalon na pajono dirina tu hajol maudo. Dang hasok kalon na makomol-homol huaso na adong di dirina sabing, ia hasok kalon ni debatai. Alai hasok kalon na masagihon hamuliaon nang huaso na adong di dirina tu hajol mauni, tu anak ni jolmaido, pasauton sakap na nabadia di hajol maun, jala marhite hajol maun. Asa dohot hatana jepek dohonom ma, hasok kalon ni debatai tu narikot tu hajol maun na hinaholongan naidoi. Dang hasok kalon nanaing madodoni hajol maun na nidodonan ni hamaolon ni ngulu-ngulu. Alai hasok kalon na mabahe jolmai, nabuhi di ida dongan na jolma so mararga, so marguna, so tau. Gabe hajol maun na sangap, hajol maun na arga di jolona, hajol maun na gabe ula-ulana patupa akka sakapna na balga. Ido na dipaadar di ayat 4 satu sia di pesalmen walui. Taida ma dinamangi huton asa di ujungna saitubu jala sailam toguma haporseot tadi ibana napatau hita madalan ni tahun 2020 tuluon songon anak ni jolmai dohot songon ruas ni pamatang ni Kristusi naparjolo ima di jolo ni debata atik pe siantano do mulatta jala mula do itu tano lapatanna atik pe natino peido hiton alai di debata nasokali tung holong situtu do rohana midakita tung so mamolus do tiki molo so di patupa ibana dua namangi huton tuhita jolma tuhita akka naung tinobusna macai argai marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus sada ditaringoti rohani debatado kita au ho hamu ibana nasida nang uju so taboto uju so tahilala uju hita sadiri pejot-jot dang ta pikir-pikiri dirita sadiri ima di ayat 5a debatana sokali manaringoti di rohana taringot tu hita laho patupa na tahari koton dingoluon laho mangodiho kita laho mamasu-masu kita sian hatawonna naso hasuhatanido ima debatata na marhasok kalani na di atas niak kalangi do na dilihat portibioni asa unang menek roham mida dirim mida hajol maumi argaro holibana dai manian papos rohatta menghadapi resesi ekonomion doho pasaut sentralisasi parhepengoni gari hita jol masa diri namar pikir bahat nabui tapatupa lemma debatai sadiri mamikir-mikiri hita anak doho boruna nama cairga ditobus ditaringoti debatado dirim dirita diriku nang diri ni akka dongata di bagasa tahun 2020 tolu nagok hamaloni posma rohatta disip. 2 diebati debatado kita ayat 5b. Sahatu nama nongos anakna nasasadai tu tonga-tongata gabe daging jala manongos tod di porbadia tu hita marhite tordina mian di bagasa kita di patupa ibana. Jala marhite na posona nama dulo kita uju marsahit nama nopot jala nama makulingi hita uju madalani nguluon marhite hatana nama nopot tita di bagas tabe diebati debatado hita marhite na torasta nama makulingi hita di bagasan halabohon dohot holong niroha diebati ibana do hita marhite ruas punguan
nang parhalado ni huria naro manopot dohot mananyako kita di jabu diinganan ulotta nang diinganatta marubat nang dina dipakulingi kita marhite telepon doh marhite wea di ebati debata do kita toktong dang di pasob bude bata na tumibuli kita ibana di habang sana kita di Portibion alai di ebati do kita dakkolak kita naro jauh-jauh tu ibana alai ibana sadiri tongdo ro mangibati kita asa di labung mi di baga sadirim do ibana rade maho patawonna mangadopi resesi ekonomi patau kita HKBP pasaut sentralisasi parhepengoni paduahon ditali-talihon debata tu kita hamuliaon di bahasa Heber kabot dohot hatongamon di bahasa Heber kadar atik pe tumoru sautik dohita siar debata di aya onom macai bagas ni dokna di hasi holi debata asamia di hita hamuliaon dohot hatongamon nai asa dang jadi adong siat tonga-tongata na patutoru dongan na jolma ai jolma na marhamuliaon doho marhatongamon sian debatado iya ibana alani unak taoloi ditaluhon resesi ekonomi hita sape pola olo hita patupa ulaon na manigai hamuliaon dohot hatongamotta nang hamuliaon dohot hatongamon nidongatta unang olo hita mangaloas manangise madok tu hita nasotolap pita dohot nasotolap nidongatta mangadopi tantangani jala na patutoru dirita na marhamuliaoni unak taloas hamaolon na songon dia pe dok na patutoru hamuliota unang gabi tagaris dirita unang tagaris dongatta jolma balik sama hata na patuguhon na pabakiton tugu ni rohattama na tadok tu dirita nang tu dongatta si hatahon si boan optimisme ma hita patuluhon di pabakit debata kita gumonggom akka jadi-jadian ni tanganna biru-biru lobbu binatang pidong dekke sude na mangisir di laut sude di patuduk tu hita di ayat pitu satu sia dung leleng di parsiajari akka padde bisuk hata di pabakit gumonggom di bahasa Heber time silehu macai leleng nunga dapo be pangatusion na ubagas jala sumitong taringotuson ima panggonggomion naso patupa naso denggan tuaka jadi-jadian ni tangan nai alai panggonggomion na majaga hossado asabui manahan boi gabe panguluhon dakkola jolmai sadiri alai dohot do panguluhon akka jadi-jadian ni tangan nai asabui marsudut-sudut marhanguluan hajol mauni lausido sitiopotta dina mangadopi resesi ekonomi nunga di pasahat debatato hita akkai sigonggomatta asa sude hita marhite panggonggomiottai dapotan hanguluan dakkola jolmai alai dohot do nang portibi na sasada na tainganyon dohot akka na adong di bagasanna macarikot doon peopotta tarlumobi ala nunga tung di jolotta marabulon molo sutuk kita jolma pasohotton mohop ni portibion di 3 taon naroon ikko gabe sigonggom na di halomohon debatama hita ima nasoholan mamikiri dirita jolma sadiri sabbing alai mamikiri doho patupa na denggan tu akka na tinopana na asingi gabe panggonggomi na majagahon akka na tinopanay sian akka panigayon na marpakorhon tumara dohot hasusan tu hajol maun marhite panadota haporsiota dohot posnirohatta di debata na marhasok kalon na makaholongi hita jolma ima na patupa
opat na mangihutot tu kita gabe tarbahe kita do madalani tahun 2020 nagok hamaolon ningolui jala tarpatu pahita do sentralisasi parhepengo di HKBP pasauton lomo ni rohana do jala sian huriana hina holongan nai ima manaringoti hita mangibati hita mana lilihon hamuliaon dohot hatongamot tu hita dohot pabakit tita gumonggom akka jadi-jadian nai tapapos marohatta madalani tahun nagok hamalonon huhut tahun nagok haulion di tonga-tonga ni HKBP di bagasan jala marhite sentralisasi parhepengoni lao lampatugu HKBP patupa ulaonna songon huria ni Kristus di partikian mamuka 2020 sahat tutiki namangihut. Amen. Selamat tahun baru ma dihita sude tabe mardongan tangiang huria Kristen Batak Protestan ikborus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar martangiang ma hita. Moleate ma Tuhan dihatam na pinatomu-tomu ni iduk ni huriam upuye porus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar di sadok HKBP ganup tanggal 1 Januari di tahun baru. Nungga taruli hami Tuhan di panorangion ni hatam na di tailihon di ida di berekodo hami HP argado hami HP Tuhan di jolom jala sai rodoho Tuhan mangibati hami rodoho Tuhan mamakulingi hami rodoho Tuhan manugu-nugu rohanami jala meragam dalat di baikko laho mamakulingi hami uju marsahid rodoho Tuhan marhite akka paramedis doho takka pangubation marhite marsak manang dok rohanami rodoho Tuhan marhite akka hatana labbok dohot akka hata panuguion sianak kadongan nami jolma jala ditiki mangadopi akka tantangan dohot akka ragam ni hasusan nasingai rodoho Tuhan manopot tami pinuji magwarmu dina masuk kami di tahun baruon porsea dohami di paso-pasoho hami Tuhan saluhu na ruas ni huriam dinganan na namaragami dohot di akka parkarijuan na namaragami patuguhor rohana mangibati nasida mamereng nasida maparrohahon nasida di akka ulonna jala tok-tokko Tuhan madongani mangurupi hami lumumi matuha perdalanan ni huriam di sadok pertibion HKBP nama muka sada Januarion umulai hami matuhan sentralisasi parhepengon ni huria natar pusat di pusat ima Tuhan sipakion ni huriam tu akka parbalajon ni akka naposom akka pegawai naksongoni di akka anggaran di hatopan distrik resok do di akka nasing nai porsia dohami Tuhan marhite akka pilihan neko si pahasahaton ni sudi huria 55% tu sentralisasi boy mardala sikop lam tu majuna pakubasion nami di tonga-tonga ni huriam alani Tuhan toktong mahami sisa datahi laho patulusoni saluhutna di perdalanan ni huriam lumubi hami narong di huriam HKBP Bogoron atong rapoko mahami Tuhan mardala tujolo jala porsea dohami ho namadongani jala na mangiring-iring perdalanan nungul nami ganup naksongoni akka ruasmu na toktong di bagasan parsahiton porsea dohami roho mangibati nasida Tuhan roho madulo nasida roho mangubati nasida marhite akka tangan ni dokter doho perawatan na pinatupan ni keluarga naksongoni marhite akka ubat na pinangan nasida ali Jesus omahami rapoko mahami mardada tujolo jala di bagasan pangaramotyo mo mangulu nami saluhna moleate madiho ali amang padengga basa hola di bagasan Yesus Kristus Raja ni huria martangnya kami tuho amen tajak komahatani debata mared dehita laos tapasa ma peliatta
Dehon ayat 2 jongjok kamu saluhna. Tungso hasuhatan do basanai marhite anakna dilehonai mudarna durus do dihausi lagi rarabe dosata ias dibaini puji madebata ale manisia lasroha samba madebata dapoton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesus. Tatangyak kema piliata. Ale de bata manami na di banua gijang hodo hararuan di saluhut sileo-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asahu parhasyak kami pilihan non pati bulho karajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni sileo-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehomi todiro di pamataku osado gogopi rodi salutaku upasahat Ale Tuhan debata na marmula na somar pasohotan, debata na manoktong rori sa liling nililing na so olo suda do akka taummu, jaladang marparbulatan akka ariarim. Alay jepek jalana gabur salpu do taon nami dohot ari-ari nami. Nunga salpu muse sada taon sian ari-ari nami, alay dang salpu yang go asini roham. Di bahenihu puji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala ni gurang ni asini roham na pasahat hami tubona ni taonon. Macai gudang dodengkan di basam hujalo hami manipat taon nasalpui jala huingot tami doi sadarion. Oppe mauliate marohanami tuho ala di pangulu jala di ramoti ho hami dilehoko si panganon dohot paruloso di hami jala di pasu-pasu ho naniulani tangan nami akup ni dilehoko do hasonangat tuluak nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala di ramoti hodo hami di hagogotan toktong do dilehoko barita nauli manodangi hami asasanga hami paubahor rohanami akup ni dilehoko do apul-apul tuna marsak tuna matean asa unang madeli nasida molo hingot tami sude pabahenan nami di taon nang salpui na maila do hami nuaeng madadopoko ala jojo magopo ari-ari nami dohot asini roham hubahek kami oppe bicat di salpu hokko nuaeng taon naung salpui siak kami salpuhom masude pabahenan nami nahurangi jala sesa sude dosa nami sai hukupi ma pabahenan nami nahurangi marhite-hite asini roham die bati hodo hami manipak nasa tauni jala di dahodo lan naso marparbue nadinggat di tonga-tonga nami sai unang jolotaba sai pasobbu mahami mangulu anggiak marparbue nadingka kami tujoloanon hu parhato potami do sude asini roham
jala di bagasan haserepon dohot uduk ni roha dohami nuaing mangido tuho sahat tuho mahamion sude. Sai togu-togu jala ramoti mahamio sude. Sai togu-togu jala ramoti mahami di bonani taonon. Songoni ganupari. Asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduhom ma ganupari tuhami dalan si dalanan nami. Dohot ulaon si ulaon nami. Sai pasu-pasu mahami juppa marpungu di bagas mon. Di persikolaan. Songoni dohot di bagas nami be. Saya tupahi sude parjamita pangajari dohot na paturehon na marsahid songoni dohot na pinasahat tunasida. Sai ramoti ma na manggonggomi hami tatak mas saluhut na tarsosak na pogus na dangol naso marama na nileaan ni halak unang loas na sida honarupa alai patuduhom ma tunasida asini roham na somat cohoti asa rap marlas ni roha kami sugut di hasonangat di labungmu di inganan nahot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang saya pinorbadia magwarmu saya Roma harajom saya sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehoma tuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songopan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. Amin. Amin.
di